Hai jotono lamsoko ani blogo hinggang tabok nogo tangi tonggo dini 31st December last 2023 ni hingga nogo tangi tonggo hingga ci nogo dini nograi rok fanyai otit panyida okay on bagai nogo tangi tonggo okay malaya balokha thago songbai kai rok fanyai haita okay Kung no gusto pa kya ngachinaro ni sri korihari basakay meri binimong hangkay miko chikon tete siko bo only 2 months siko asakay miri go wana rong nayo sab sirok hamzak iko sini miko mokai sab hamzak comment kay saditi hangkay sui bai kisa time spend kay kya chinaro ni miko bai kisa time spend kai ke boas kai miring mani bagai jeng suru leng thong hen leng jagai thui tong haba tabo tisa bacha phinai tisa thung pinai janai ama haisi minota bini chikon khubla bo sasi ko hungka ba hingga kai gomo ka jeng pai me ado omo khoroksa borok gift do masi ano ya ani manai Ngaka amon pore thago song faika ngai ko song sana ni bagi ready khajongu dipor ni gang abaja siri tongo ko aseji bara tongo tusiro ngai ko tok bahan kaka fui tongo ngka amoni pore ang ojago ang to video ti selia ngka ani khorok sa cousin bosi video ti sai sasawai tongo ta ngai tong di potam saka Kola hai ko nani boke mo ko mu ko tong sa singwa anje ta mukhe anje ko to bai mui iko Maka disitok pengjak chere. ko disitok pengjak or chicken leg piece tong dan panta simsi nong gas pa kena ke thangka or ke je iko khutong go doina ko rokhe an babu to khuk tongo hari to buko Bukul khugo tok bukul mos deng kesana ne mos deng khlaye Ngkai iko tabo kai mokai thago ngkai yang kai nano ngbrok ngkai wala kamini bo ngkai bahai kai thago kala kyang kai mo ngkai ani baba ni bini mama apon mama ta ngkai brok phayu si nogo bet na bagai hingang brok ni thago benano simino phayu ta ngkai ko serai roga suke tong thok sa iko serai nyo blog khaine te singo video khlanya iko je mereng chumjak mereng means dari kana chumjak bo ngata bo khai thago song mai sarana ni start khaikya mui hingkai no rok nuk mankhana deshi dog ni pengjak hangka kai tai polti dog bahanno songjak tai a songjak sungana ki ngate paporok iko jaga rok khlai rekata Gagai omo bebak no oje ani cousin jiraisiko bositi so video class 4 si pori tongo class 4 bos ke video rok isahu gagai kabamano jota jagano jawo ta Nka engo background no je ka makorang khana mani hinke amo khai oje video disenai bini manai no kalayuta Iko omokai amoy ngay sombrok iko brotabo suri tongo amoni yagaloi kota borong maisanai suri baikhe borong maisanai ngay orokhe ani nano bokai suri baikhe bunche sikang no naite bo maisa mane sepik baikha chanani bagai ready ta bokai ka bona sing tong bin manai song no haita
ngai nanuni bini manai song phai mani bagai bo belai kem tong thok jak tam hingke berjek pura fru roko hingke ke haike malai ke belai no tong thoko haya deba nge borok belai kem tong thok lai jak borok jalai tongo tabuk hingke amoni ya gulo borok no chariwi khari borok no thang pai nai hingke amoni pore hingke no jeng chalai uta jeng modi poni maisa jaga 3 o'clock ni bisi tamui tongo hingke amoni pore kheno ani nano sawano tok bahan desi tok wari maya hanai bo desi tok chaya ang bo chaya no rak jago hingka bono tabo ang polti tok ro phane am pore borno ko thangpai jeng achuk lai khemai jana bagai iko hingka kai amoni pore khete kisa blog te kisa phunuk jonai am sungno ang situ hamba